Ya'ahowu sa. Ya'ahowu. Ah, alö abaga lagumö bale. Lölökhu ba zi lalö da'a. Awena dulua ndra'ugö owai ndra'o, örau dangagu, ba no öhoke-hoke khögu wa'iki. Ah, u'ila khö da'a, so makasumö. Ba lö hela wa ba lö sa'ae ufili ba tahun 2024. Hei. Lö hela wa ba lö ufili ndra'ugö sa'ae ba tahun 2024 da'a ni. Oh, wa ba keluarga da'ö sa'ae tafili, lö mafili ndra'ugö. Ba sewa? Da'ö, no uŵa'ö moga bongi ba da'ö khöra, böi tafili. Ba tamane na so perubahan sa, awena mafili'ö. Ba hela wa uŵa'ö lö ufili, uŵa'ö lö mafili'ö. Coba. Hela awawu rayu. Ba no uŵa'ö ba da'ö sa, na mane-mane hamanö lagumö na lö khö perubahan. Ba lö hadia sa ba tola mafili ndra'ugö sa'ae ni. Ba tenga. Hadia börö wa uŵa'ö zi mane hö. Börö moga bongi ero falukha ita ba da'ö ba lö sa'ae owai ndra'odo. Uŵaniagö manö dölö dödöu lagu göhö. Andrö wa mane-mane hö ndra'odo khö ba zi lalö ha. Lö ginai öfaigi ndra'odo sa'ae ero falukha ita. Da'ö ba ndra'ugö. Ba na ya'ane na so khö perubahan sa, ba sabalu wa khöra keluarga, mafili ndra'ugö. Ai hea ba da'ö tarege. Ba na ya'ane, na so kebutuhan, na hadia so keperluan, na butuh ndra'ugö pendukung, ba telefon manö ndra'odo. Ha sabalö möido khö ba nomo. Ha'uga zomasi'ö dania pendukung. 1.000, 2.000, 10.000, 11.000. Ha sabalö so, ha sabalö be khöm. Oke. Kawagu ndra'ugö.